Прошел год со дня крушения самолета азербайджанских авиалиний, в результате которого погибли 38 человек и 29 получили ранения. Этот инцидент стал первой авиационной катастрофой такого масштаба в истории авиакомпании. Среди выживших Зульфугар Асадов, который 36 лет проработал бортпроводником. Сейчас он работает инспектором. Каждый день он посещает мемориал с фотографиями погибших коллег. Bu yaxınlarda biz Aktaş şəhərinə səfər etdik. Anda mənə həmin yerləri görəndə biraz təsir edici oldu. Hadisəni elə bir yenidən mən yaşadım. Год спустя Асадов вспоминает атмосферу на борту самолета в моменты, предшествовавшие крушению. Hisslərimi arxa plana keçirməyə çalışdım. Bacardığım qədər faydalı olmağa fokuslandım. Рейс направлялся из Баку в российский город Грозный, когда 25 декабря потерпел крушение в Актау. Выжившие пассажиры рассказали, что слышали взрыв, после которого в самолет попали обломки, повредившие фюзеляж. Спустя год после катастрофы выжившие и родственники погибших все еще добиваются справедливости, а расследование продолжается. YouTube'da başqa mənbələrdən görünür ki, bu qəsdən vurulub samolot. Bir il yaxınlaşır o hadisədən. Bu yaxınlarda hər halda bir nəticə çıxardıb və günahkarları üzə çıxardıb onları məhkəmə qarşısına çıxarda biləcəklər. Azərbaycan xalqı da onu gözləyir. Vəfat edənlərin və yaralıların da, yaralı olan insanların da bütün qohumları bunu istəyirlər ki, həqiqət öz yerini tapsın. Gəldim Leylagilə, oğlumun həyat yoldaşı ilə. Gördüm, insanlar yığılıb bura nə qədər. Dedim, nə məsələ dedi? Dedi ki, bəs İsmail qəzaya düşüb və orada həlak olub. Çox ürəyi açıq, dosta qiymət verən, ailə üzvlərinə qiymət verən, onların, məsələn, həmişə xeyrinə işlər görən bir insan idi. Ailəsini, oğlumu tanıyırdılar, zənglər oldu, mesajlar göndərildi. 13-летний Мохаммад Али Яганов стал самой юной жертвой авиакатастрофы. Подающий надежды юный футболист Мохаммад Али играл за местный клуб в Баку и ехал навестить свою мать. Правительство Азербайджана сообщило, что самолет был поражен осколками российской зенитной ракеты, что привело к смертельному исходу. Москва отрицала свою причастность и заявляла, что причиной крушения могло стать столкновение с птицей. Через день после крушения азербайджанские правительственные источники сообщили Евроньюз, что поврежденному самолету не разрешили приземлиться ни в одном российском аэропорту, несмотря на просьбы пилотов. Редкий случай, но президент России Владимир Путин все же извинился за трагическое крушение, но не стал признавать свою ответственность. Спустя почти год Путин признал, что в сбитии самолета виновата российская противовоздушная оборона против предполагаемых украинских беспилотников. По имеющимся данным, фрагменты ракеты взорвались рядом с самолетом в полете, не поразив его напрямую.